Rhunmwuda uwa, ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikpia ya fẹ, ne ọ ghi ye obọ kan dizigha, ẹ ghi rrọọ. Ota wa rre, iran wa mudia ye uviẹn chemist wọ. Ukhunmwu ne iran dẹ, ẹmwẹ ne uwa sikẹ sẹ, uhọn, ẹdẹ paracetamol, ẹdẹ Panadol. Ọ ta ye uwu unu, madam, ọga. Emwi ọkpa ne uhunmwu wẹ, 500 milligram, 1000 milligram. Eni ẹwa igbalẹ iran rhie nẹ. Rhunmwuda, iran ye obọ kan fi uwa emwi. Oghe wa tu ekada. Ena miẹn na ye, ẹgun mwẹ gbigbe, rhunmwuda isobọ mu erha uwa, ọna ẹmwẹ. Na miẹn ọma like ọvbokhan okpia na nọ tie ruẹ na. I take her the bad shooter. Where I am? Vbene u ya fian phone, vbene a ru ẹvbo ye vbe uhunmwu, u wa vbe fian nẹ, u na wa mẹ ya tie ruẹ. Evba mẹ na wẹ, ẹmwẹ ye wẹ. Ẹmwata mẹ ma like ẹre. Vbọse? Ẹ i ya ru ukpo, sokpan ọ zẹ emwi obọ, ọ ye ya vbe sikan lele khian, emwi ẹdẹ. Ẹ gualọ ẹre. Ọ zẹ emwi obọ. Ọ wa zẹ emwi obọ. Okpia ne ọ zẹ emwi obọ ni, ẹ i khuo lele. Ọ zẹ ni khian o. Ọhọn na ọ zẹ emwi obọ vbe a ya. Wa miẹn nene emwi ọ te wa rre nian, sokpan ẹ gua ya winna sẹ. Ọ zẹ emwi obọ, ẹ fi emwi ne ọ ba nọ. Uwẹ khin ya gualọ emwi ne ọ hanmwẹ na gbe na. Ọ fi wẹ emwi ne ọ balọ. U do khian nẹ, do khian nẹ. Wa die owa do khian nẹ. U ya la mẹ nẹ, mu tu lẹ mu la, eka na khuẹ. Di wẹ ma gualọ egbe okpia ne ya ukpọ ni rre ma ghẹ nọ obọ wa gbe gualọ. Ọ ma. Ọ vbe ya hia kherhe kherhe, at least, ọ gha dekun mwẹ, irẹn ghe ọmwa dekun mwẹ. Ọmwa mwẹ a gbe. Ọmwa mwẹ sẹtin gbe mwẹ o. Mẹ te ọmwa na gbọmọ ẹgugu. Wẹ sẹ obọ lele. Mẹ ọmwa na gbọn. Ọ ma mu ugian, ugian mu papila. Mẹ rẹn wẹ vbene uwẹ ye kherhe na, u ma rhuarhua, u de ba rhuarhua isagha. Evba tie ne ọ ye ọghe Meri da, ẹ u gualọ. Ẹ u gualọ. Ọ ma, I rre emwa vbe iyuẹ a la mẹ nẹ mu tu la mu bu uwẹ rrie bedroom. Mẹ rre emwa. Rhunmwuda uwa, ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikpia ya fẹ, ne ọ ghi ye obọ kan dizigha, ẹ ghi rrọọ. Ota wa rre, iran wa mudia ye uviẹn chemist wọ. Ukhunmwu ne iran dẹ, ẹmwẹ ne uwa sikẹ sẹ, uhọn, ẹdẹ paracetamol, ẹdẹ Panadol. Ọ ta ye uwu unu, madam, ọga. Emwi ọkpa ne uhunmwu wẹ, 500 milligram, 1000 milligram. Eni ẹwa igbalẹ iran rhie nẹ. Rhunmwuda, iran ye obọ kan fi uwa emwi. Oghe wa tu ekada. Ima ọkpa, ima eva oyeye o.